Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar semua? Semoga pada sehat selalu. Amin. Hari ini saya akan memberikan ramuan herbal yang banyak kita jumpai di sekeliling kita. Inilah daun andong. Caranya, ambil 3 lembar daun andong, cuci sampai bersih, kemudian rebus sampai mendidih. Setelah itu saring dan dinginkan. Setelah dingin, kemudian diminum rutin. Insya Allah atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, penyakit TBC atau batuk berdarah akan segera sembuh dan tidak akan balik lagi. Apabila video ini bermanfaat, maka jangan lupa subscribe, like, dan share kepada teman-teman agar kita bisa menjadi orang yang bermanfaat untuk orang lain. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.